Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Sisekulo moya wothando, kwinyanga yothando. Masifunde incwadi kaYohane wesithathu ivesi 16. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obunaphakade. Asijonge nothando olungaka, uthando olungaka lukaThixo thanda ihlabathi, encama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo, uba makaze emhlabeni azofela izono zethu, ukwenzela into yoba njena wonke umntu impilo yakhe ijike. Umthumelele uba wonke umntu impilo yakhe ijike, imamkele, ikholwe kuye. Nangoku ke sisacela uba masikholweni kuYesu Kristu, simamkele, ukwenzela into yoba sizofumana ubomi obungunaphakade. Asinabomi obungunaphakade xa singamamkela ngoYesu Kristu. Kulo moya wothando, kule nyanga yothando, masixeleleni kuye abantu ngoYesu Kristu. Usene-influence nangoku uYesu Kristu. He's the same kaloku, yesterday, today and forever. Abakhoyo nangoku useyi-intercessor, une-influence, u-influential uYesu Kristu. Nathi kule nyanga masivumeni ukuba zii-influencers zikaYesu Kristu, sixelele nabantu uthando lwakhe. Uba nje uba siphila nje kungenxa yothando lwakhe, asiphe lona ngoba usiphile. Impilo zethu zijikile ngenxa yothando lwakhe. Noba sinephina indlela enyukayo, sihamba sihlatywa ngameva, uthando lwakhe luyasiphakamisa, athi move forward, asinike i-peace, asinike amandla to face the storms. Nanamhlanje ke sisaphinda sithi nje uJesu Kristu ufuna ube yi-influencer yakhe. Asali zininzi izinto ozenzayo, kodwa iba nalo elaa xesha lokuba uqale ngaye. Uthando lwakhe olungalulekwayo, uthando lwakhe yoba angafuni sitshabalale, angafuni sifele ezonweni zethu. Nguye kuphela. Nathi angeke sivume ngoonyana bethu, nabo ngeke bavume, kodwa uYesu yena nge-obedience yakhe wavuma. Xa ilizwi lisithi ndizawuthuma abani na, ubani ozawusiyela, wathi ndikhona bawo, thuma mna. Namhlanje ndicela uba njena nawe utsho uthi nje hayi ndikhona bawo, ndizawuba yi-influencer yakho kulo 2025, ndiyavuma. Nkosi kakhulu, God bless you. Siyuthanda kakhulu.